اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Риязу Салигьинден, гьадис китапдан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик дёртюнчю бёлюкге. Дёртюнчю бёлюк гертиликни бёлюгю. Аллагь учун герти болмакъны. Гьадисибизни номери нече бола, Аллагь буюрса? 54-нчю гьадис. 54-нчю гьадис. Башлай бу бёлюк бир башлап Къуран аятлар булан. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Гьей, иман салгъан муъминлер, Аллагьдан къоркъугъуз ва болугъуз герти адамлар булан бирче деген. Гёресен дагъы, герти адамлар булан бирче болмакъ бек уллу себеп Аллагьдан къоркъмагъа. Янгыз малны бору ашайгъанда йимик, шайтанлар да бек тута. فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Дагъы да Къуран аятда Аллагь айта: эгер олар Аллагь булан герти таза юрюген буса, герти болуп, оьзлеге яхшы болур эди деген. Оьзлеге яхшы болур эди. О саялы муну англама тарыкъ тюгюл, бир адамны Аллагь булан герти аралыкъ тутгъан адам, о гёрюнюшюне къарап муну амалсыз, къыйын яшай деп ойлашмагъа ярамай. Неге? Аллагь айта, огъар яхшы болур эди. Аллагь айтгъан сонг, огъар бек яхшы. Сен джипге минип, самолётгъа минип айлансанг да, огъар бар яхшылыкъ ёкъ сенде. Аллагь бизге гертиликни насип этсин, я Аллагь. Гьали гелейик 54-нчю гьадисге. فالأول عن ابن مسعود رضي الله عنه. Биринчи гьадис, Ибн Масъуд, Аллагь рази болгъур, бизге етишдирди бу гьадисни. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммардан, Аллагьны салат-саламлары болгъур, قال, айтды деп: إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Гертилик, гертиден де, гертилик, гертиден де тюзлей яхшылыкълагъа, ва яхшылыкъ тюзлей женнетге. Англашылма тарыкъ маъналар гьали гележек. وإن الرجل, гертиден де эргиши, сюйсе къатынгиши болсун, ليصدق, герти сёйлер, حتى يكتب, язылгъынча, عند الله, Аллагьны янында, صديقا, гертичи адам деп. Аллагьны янында гертичи деп ат аласан, герти кюйде турсанг, тюз затны айта туруп. وإن الكذب, ялгъан, يهدي إلى الفجور, яман ёлгъа тюзлей, алып бара. وإن الفجور, яманлыкъ, يهدي إلى النار, жагьаннамгъа алып бара. وإن الرجل, гертиден де адам, ليكذب, ялгъан айта, حتى يكتب عند الله, ялгъан айта туруп, Аллагьны янында كذاب деген, ялгъанчы деп атны алар деген. متفق عليه. Бу токъташгъан гьадис Бухари ва Муслим булан. Гьали гелейик маъналарына. Гьали бу гьадисден англашылды, гертилик тюзлей яхшылыкълагъа деген заманда, ахыры шу Аллагьны янында уллу зуваплар къазанар, Аллагь зуваплар берир деген маъна. Ялгъан яман затлагъа тюзлей, ахыры жагьаннам болар дегенде, Аллагь азап берир деген маъна. Азапгъа тийишли бола деп. Бу гьадис бек чакъыра бизин герти айтмагъа, Аллагьны янында гертичи деп атны алмакъ учун. Ва Аллагьны алдында ялгъан айтагъан адам къоркъма тарыкъ Аллагьны алдында ялгъанчы деп атны алмакъдан. Ким не зат булан сыфатланса, шогъар, шону булан ат къоюлмагъа тийишли. Гертилик бола сёз булан да адам, сёйлеген сёзюнде де ва ишинде де герти болма тарыкъ. Сёйлеген сёзюнде де ва этеген ишинде де. Ялгъанчы бола адам сёйлеген сёзюнде де ва этеген ишинде де. Аллагь сакъласын. Муна гёрдюгюз бу гьадисни. 55-нчи гьадис. Гертиликни бёлюгюнден. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال. Бу гьадисинде айта бизге, Али асгьабадан гелген, قال, айта: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан, ай, гёнгюмден, эсимден сакъладым. دع ما يريبك. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Сен къой, сен оьзюгъар шеклик этеген затынгны, сен шеклик этмейген мекенли зат булан амал эт деген. Мекенли затны, гьалал затны ал. Шеклигинг бармы, гьараммы экен деп, къой. «فإن الصدق طمأنينة». Гертилик юрекде тынчайып, парахат этесен, таза кюйде, юрегинг инжинмей герти затгъа. Ай, гьалал затгъа, таза затгъа. «والكذب ريبة» деген. Ялгъан буса, сомнение геле, шеклик геле деген. Шеклик ялгъан затгъа геле деген. Гёрдюнгмю? О саялы кимни гьакъындан хабарлай буса да, кимни зат гьакъындан сёйлей буса да, шо къой шону, шеклик бар затны къоя къой дей. Шеклик бар затны къоя къой. رواه الترمذي, Тирмизи риваят этген. Къоюп, гьалал затны сёйлемеге бар чы, алгьамдулиллагь. Ону къояйыкъ гьали, муну сёйлейик, бизге бу яхшы деп, таза кюйде, баян кюйде гьалал затны сёйлемек артыкъ. Алгьамдулиллагь, Аллагь берген чи кёп сёйлеме гьалал затлар. Бирдагъы бек агьамиятлы зат англашылды. Адам герти сёйлесе, адамны юреги парахат бола, сабур бола. Ялгъан затны сёйлейген адам оьзюню юрегинде биринчилей къоркъув бола гьар заман. Даим шо адам тюмен бола, къоркъув бола, шеклик бола, не билейим, бир оьз-оьзюгъар уверенность, Аллагьу Таала шо затны тайдыра ялгъанчы адамдан. Гертини айтагъан адамгъа Аллагьу Таала нече къыйын положениеге тюшсе де, сабурлукъ сала юрегине. Ялгъан айтагъан адам нече гьали бу ерде къутгъарыламан деп тура буса да, юрегинде къоркъуп тура, къоркъуп тура. Шону Аллагьу Таала шо адамгъа бермес, ялгъанчы адамгъа. 56-нчы гьадис. Гертиликни бёлюгюнден. عن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل. قال هرقل, Геракл айтгъан, сорагъан бусурманлагъа: «فماذا يأمركم؟» Сизге Пайхаммар не зат булан буюра деген. قال, Абу Суфьян айтгъан: «قلت», يقول, айта Пайхаммар: «اعبدوا الله وحده», бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз. Узун гьадис дагъы бу, бир гесеги. «ولا تشركوا به شيئا», дагъы Аллагьгъа ортакъчы да тутмагъыз. «واتركوا ما يقول آباؤكم», сиз къоюгъуз сизин аталарыгъыз айтагъан затланы. «ويأمرنا بالصلاة», ва бизге буюра Пайхаммар намаз булан, «والصدق», муна гьана бу гертилик булан, герти айтмакъ булан, «والعفاف», сав-саламат турмакъ булан, саякъ айланышланы къоюп, таза кюйде. «والصلة», дос-къардашлыкъны да юрютмек булан. متفق عليه. Мунда гьали «والعفاف» деген заманда саламат турмакъны, эсги этеген адамны яман къылыкълардан да ва гьарам затлардан да. Бу гьадисден англашылды, бу сёзлени айтмакъ булан Абу Суфьян, бусурманланы душманы, башгъа пачаны алдында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа нечакъы гючлю душманлары да шагьат бола болгъан гертичи адам экенине, яхшылыкъдан буюралыкъ, сабурлугъуна ва башгъа затлагъа. Бу гьадисден англашылды, ислам динибизни башы биринчилей Аллагьгъа герти кюйде бир этип къуллукъ этмек ва шу колдунлагъа барып, башгъа ханчаны йимик арагъа башгъа затны тутмагъа ярамайгъанлыгъына да. Сонг англашылды, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гертилик булан гелген, неге тюгюл эсе адамлар инанмакъ учун адам герти адам болма тарыкъ. Лап, лап биринчи гючлю сыпатларындан гертичи болма тарыкъ. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.